Padali mfumu imene dzina lake lidali Kipingo, ndipo idali ndi ana amuna atatu. Woyamba adali Laboda, wachiwiri adali Ngoja, ndipo wachitatu adali Kwaheri. Mfumuyo idaona kuti idali yokalamba ndipo idali pafupi kufa. Iyo idayitana mmodzi wa antchito ake kuti afunefune kumwe kudali ana ake kuti akambe nawo. Wantchito uja adayendayenda m'mabanja mwawo nafika nawo onsewo pamaso pa atate awo. Mfumu ija idaona ana ake aja idati, ana anga, ine ndakalamba ndipo m'masiku owerengeka ndidzamwalira. Ndifuna kuti inu mukhale ana abwino. Ana aja atamva mawu awa sadasangalale kwenikweni ndipo adali okhumudwa. Ana awo adayankha atate awo, nanga tichite chiyani kapena tidzachite chiyani mukadzamwalira? Mfumu ija idawatuma ana onse atatu aja kuti apite ku mtsinje ndipo akateme mawango. Aliyense adatema mawango ake malinga ndi chiwerengero chomwe adawuzidwa. Atafika nawo mawango aja, mfumu idawuza ana onse aja kuti athyole mawangowo limodzilimodzi, ndipo anawo adatha kuthyola mawangowo mosavuta. Adawawuzanso kuti apite kachiwiri ku mtsinje kuti akadule mawango ena. Ana aja adapita ndipo adathyolanso mawango nafika nawo. Mfumu ija idawuza ana aja kuti mawango onse aja mangidwe mtolo umodzi. Ana aja adachita monga momwe adawawutsira. Mfumuyo idawuza kuti popeza padali mtolo umodzi womangidwa, aliyense ayese kuwuthyola ngati ungathyoke. Ana aja Laboda, Ngoja ndi Kwaheri adayesa kuwuthyola mmodzimmodzi koma adalephera. Mfumu ija tsopano idawalangiza kuti pamene iyo idzafa kudali kwabwino kuti onse aja asadzalekane koma adzakhale omangika pamodzi, ndipo sipadzapezeka oyesa kuwamasula kapena kuwalekanitsa. Idatinso ngati iwo adali olekana ngati mawango aja, chotsatira chake chidzakhala choti anthu adzatha kuwaputsitsa ndi kukhala opanda mphamvu. Itangomaliza mawu amenewa, mfumu ija idamwalira. Ana otsala aja adakumbukira ndiponso adatsata malangizo a mwambi umene uja. Kulikonse komwe iwo adapita padalibe aliyense adawaputa. Nthawi zonse adali ogwirizana pa zokamba zawo, ngakhale nthawi zina ankalekana pa zina. Adali kuonana pafupi ndipo pa zovuta zawo adali othandizana. Chidali chitsanzo chokoma chakugwirizana kwa ana a munthu mmodzi. Izitu sizichitika kawirikawiri. Chibale, inu chibale, chibale.